Așa. Că ajunge. Dacă nu. Da. Da. Casual? Fórum við bara hérna yfir. Við erum sem sagt með þrjú net. Já. Mér líst best að sko. Já, fyrir svo. Takk. Kæri landsmenn og velkomin í þessa landsöfnun á degi Rauða nefsins. En hvað dagur Rauða nefsins? Sko, þú veist að Elmur, þú veist alveg hvað dagur Rauða nefsins er. Já, ég veit hvað dagur þetta Rauða nefsins er. Þetta er söfnun. Já, þetta er landsöfnun, ekki það? Þetta er landsöfnun fyrir UNICEF. UNICEF, þetta er svona skrítið orð, það er barnahjálp sameinuðu þjóðuna. Krakkar, ég veit að það margir krakkar að horfa. Já. Þeir hafa nefnilega gaman að þessu. Vegna þess að nú er tækifæri fyrir krakka á Íslandi og reynda líka fullorna að hjálpa krökkum bara hvar sem í heiminum. Já. Það það sem að barnahjálpin gerir. Hún hjálpar, sko, við sendum lyf, það sem að þarf svona meðal, það þarf stundum að svona senda krökkum næring og mat. Næringu, já, það þarf að kenna þeim að lesa og skrifa. Já, og það er mjög gott. Já, en af hverju Rauða nefið? Og nú skal ég útskýra það. Ah. Rauða nefið er sem sagt tákn fyrir glens og grín sem við ætlum að framleiða hér í kvöld fyrir ykkur. Til þess að fá ykkur og hvetja ykkur til þess að gerast heimsforeldrar. Nákvæmlega, við ætlum að vera með mikið grín. Við erum með alls konar skemmtikrafta, við erum með grínista, við erum með tónlistafólk og dansara og ég veit ekki hvað, stjórnmálamenn sem dansa, það verður náttúrulega alveg hræðilegt sko. Já, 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 við erum með högglistamenn. Nei. En svona fyrir ykkur sem að heima sitja, sko, þetta er ekki bara ég og Ilmur. Þetta er fullt af fólki sem verður hérna með okkur. Við erum hérna með fólki í salnum. Mörg hundru manns. Það rosa stemning. Og svo erum við líka með hérna fólki í símaveri. Símaveri, já. Já, eigum við að heyra í þeim. Hvernig var það? Fekkum að því. Nei, sjá hvað þetta er fallegt fólki í símaverinu. Góða kvöldið. Erum við æsileg? Og með svona fallega rauð nef. Já. Þú ert bara að kvefa. Hvað segir þið þarna í stúdíóinu? Hvað ætlið þið að gera þarna í símaverinu í kvöld? Herðu, við ætlum að, við sem sagt, ég og Freyr og Þórunn ætlum að vera kynnar í símaveri. En já, hér er nefnilega alveg fullt af fólki að taka við símtölum frá öðru fólki sem vill gerast heimsforeldrar eða styrkja hjálparstarf UNICEF fyrir börn með stökum framlögum. Þannig að hér er góð stemming í kvöld. Og ítrekar símanúmerið 5626262. Þitt framlag skiptir miklu máli. En eru þið alls heimsforeldrar? Jep, check. Já. Eitthvað sýnist með Björn hikandi. Herðu, sko, ertu ekki heimsforeldri? Ég ætla ekki að fara að ljúga hérna í beinni útsendingu. Ég er ekki búin að gerast heimsforeldri. Ég ætla að gera það áður en að kvöld er á enda. Freyr, þetta er fallegt, þetta er heiðarlegt af honum við ekki þetta. Hann bara hringi núna, þetta er svo einfalt, 5-6-2-6-2-6 og máliðilegt. Ég fari í síma núna sjálfur. Ekki neitt fyrir nút til að hringja. Gefum honum sens á því. En það er einmitt sko, það er fólk eins og Björn sem við ætlum að höfða til í kvöld. Já, meðal annars. Eru ekki allir orðnir heimsforeldrar? Nei, ekki alveg. Nei, og en það er eitt sem við gerum. Við höfum verið að UNICEF reyndar hefur verið að senda fólk Íslendinga út í heim til þess að taka stöðuna. Mm-hmm. Já, ég fór. Ég vissi að myndi segja þetta, vegna þess að þú ert alltaf að monta við þessu. en hefur þú farið? Nei, ég mun ekki verið að senda. Það hefur enginn sérstakan vilja til þess að senda þig? Nei, enda hvað ætti ég að gerast? Verið að grínast þannig að bara eitthvað og fólk bara myndi ekki taka alvarlega. Þess vegna sendum við fólk eins og Dóru og Pál Óskar. Já. Pál Óskar Hjálmtísson fór til Sierra Leone. Það er góð hugmynd, en reyndar svolítið skrítin hugmynd, finnst mér. En það mista svolítið borðleikjandi. Finnst þið borðleikjandi að senda Disco Kong Íslands til Afríku? Sendum hann til Afríku, hann er svo mikil Disco Kongur.
Já, hann er svo góður maður. Já, hann er heiðarlegur og góður maður. Já, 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 ekki spurning. Þannig að hann á heima þarna og vissulega erindi, held ég. Ég veistu hvað hann gerði? Hann fór með vídeovél. Og hann bjó til einslög. Leyfum hann aðeins að sýna okkur út á hvað þetta gengur. Palli. Yfir því. Á hverju ári látast milljónir fátækra barna af orsökum sem ódýrt og einfalt að koma í veg fyrir. Að baki hverju einasta dauðsfalli eru ástvinir sem syrgja og sakna. We are put to go back and the doctor says he don't die. Fátækt, fáfræði og slæmar næringarvenjur. Allt eru þetta þættir sem stuðla að vannæringu barna. Nú ég staddur fyrir framan sérstakan næringaspítala sem sinnir aðallega verstu tilfellunum. Það átakanlegt að koma inn á vannæringadeildina. Ég hef aldrei áður séð börn í svona hræðilegu ásökumulagi. Ég hitti meðal annars tvíbura sem eru 15 mánuða gamlir. Stúlkan var áður með malaríu en drengurinn með berkla. Mikið ég fegin að þau fá aðstoð hérna. Þetta hann Mustafa. Hann fjögurra mánuða gamall og var yfirgefinn af móður sinni en núna byrjaður að nærast, sem betur fyrr. Much better and reacting. Marie tíu ára gömul, þótt hún líti ekki út fyrir það. Hún hefur lengi verið illa nærð og meðal annars þróað með sér ljót útbrot og slæman bjú út af vannæringunni. This is you? Fyrir þremur vikum var hún svo hætt komin að hún gat ekki lengur setið upprétt og var auk þess orðin blind. Það var þá sem hún kom hingað. Í dag getur hún staðið óstudd og hefur líka fengið sjónina aftur. Raunveruleikinn nákvæmlega þarna inni blanda af ofsalega mikilli sorg og næstu því uppgjöf og yfir í alveg ofsalega mikla von og jafnvel árangur og success. Og það var þá sem ljósið kveiknaði inn í mér þegar ég sá árangurinn fyrir framan augun á mér. Þetta virkar víst. Það mjög mikilvægt að koma í veg fyrir að börn verði jafn illa haldin af vannæringu og þau sem ég sá á spítalunum. Allan heim vinnur UNICEF hörðum höndum að því að svo megi verða. Þessar konur fá hér fræðslu góðar næringarvenjur fyrir börnin sín. How are you doing? Hi. UNICEF þjálfar sjálfboðaliða sem sjá fræðsluna og hafa augun opin fyrir vannærðum börnum. Það hægt að hjálpa, en það verður að gerast hratt og örugglega. Annars gæti það orðið of seint. Ekki öll börn sem ég sá höfðu haft það af. Þú getur hjálpað. Ég veit að þessi heimsók Pálsólskar hafði mikil áhrif á hann. Ef þessi saga snerti þig, gerðu þakka í málinu. Hringdu í 562-6262. Þú getur stutt við starf UNICEF með því að gerast heimsforeldri og greitt þannig ákveðna upphæð á mánuði, til dæmis 2000 krónur. Og ef þú ert nú þegar heimsforeldri, þá getur hringt inn og hækkað upphæðina sem þú gefur. En svo erum við líka með skemmtlan símaleik hérna í kvöld, en Freyr þekkir hann betur en við. Svona jólasveinninn hér í kvöld og ég stend hérna við jólatréð og hér eru jólapakkar. Þið getið tekið þátt í símaleiknum, gert heiminn svona pínu lítið betri með því að taka upp síman
og hringja í mjög einfalt símanúmer sem 901-20-900. Og þá verðið þið búin að taka þátt í símaleiknum og þá búið að veist, taka einhvern smá pening af ykkur á vísareikninginum, 2900 krónir, en þá verðið þið komin í símapakkan og þetta ansi svona veglegt, vinningarnir eru mjög veglegir og við munum kynna hvern svona jólapakka jafnt og þétt. Sem dæmi þá fyrsti pakkinn sem dreifir út menningapakki og það bara miðar í leikhús, kirsuberagarðurinn og ég veit ekki hvað og hvað, svo jólapakki, heilsupakki, útivistapakki og ferðapakki sem við drögum út í kvöld sem ferð fyrir tvo til Tyrklands. Það eru veglegir jólapakkar, takið þátt í símaleiknum og gerið heiminn svona pínulítið betri bara með því að taka upp síman og hringja í 901-2900. En gangi hvað að gera eftir bara lauga við, það aðal partíið. Þetta flott maður. Já, hér aðal partíið, það ekki, stuð stemning! Það svo mikið sölum þarna Frey, maður bara mér langa að fara bara að taka þátt í þessu leik og bara að fara heim í síman og... Já. En, sko, við erum að hvetja fólk til þess að gerast heimsforeldrar. Já. Og það sem að ég held að það mjög mikilvægt og það mjög æskilegt að gerast heimsforeldri vegna þess að það miklu auðveldara heldur en að vera foreldri. Já. Það eru margir kostir við það að vera heimsforeldri. Já. Maður þarf ekki að vakna og vekja snemma á morgnana. Ekki að smyrja nesti eða keyra í skóla. Nei, skutla endalaust. Ha. Maður þarf ekki að vera samviskubit, einmitt, maður þarf ekki að borga neitt tannlækna kostna. Maður getur dottið í það hvernig sem Já, maður þarf ekki að vera góð fyrirmynd, einmitt, maður getur bara legið blindfullur heima á sófanum hjá sér. Það eru allir sem eru blindfullir nú þegar, bara hringja og gerast heimsforeldrar. Við hvetjum alla sem eru fullir núna að hringja inn og gerast heimsforeldrar. Nákvæmlega. Heyrðu, nóg af þessu alvarlega tali, fáum smá grín hérna, dagskrána. Já, við ætlum bara að fá grín, af því að tilgangur þessa kvölds er að opna hjörtu ykkar með gríni, svo koma dramainslögin og þá stingum við á... Vá, hvað þú ert beitt! Er það ekki? Vá, fáum grín! Já, þannig blæðir ykkur út og... Hættu! Starfsmaður í dömudeild, vinsamlegast komið fram að þjónustuborði. Langar þig að tala við mig, Selma? Já, það samtal við inn í bókhaldi. Já, já. Segðu mér eitt hérna... Hvað færði þið til að tala svona við fólk? Hvað menur? Já, hvað færði þið til? Ég meina, er ég vélmenni eða þú veist? Nei. Ég skal sýna þið hvernig manneskja tala við manneskju. Selma? Selma Dagbjört? Mér langar að eiga við þig orð. Hanna Völu í bókaldinu. Hanna langar svo að hitta þig. Bara því að þér hentar, elskan. Þú ert flott. Þú ert með hjarta. Af hverju ekki að nota það? Viðskiptavinir allt. Ég er læst inn í sjálfri mér og ég kemst ekki út. Thank you.
Þetta var yndislegt. Þetta var yndislegt. Þeir eru mæðgur. Við erum mæðgur. Og hérna, þú ert Arnhildur og já, þetta er Ágústa. Viljið þið segja okkur svolítið söguna á bak við það af hverju þið eru hér? Segð þú? Já, það byrjaði með því að við höfum báðar haft mikið áhuga á UNICEF lengi. Já. Og svo í sumar ákvað ég að fara á einhvern veginn safna pening. Ég ákvað að fara á menninganótt og spila fiðluna fyrir framan Eymundsson á Laugavegnum. Já. Og þá náði ég að safna 100.000 krónum. Já. 100.000? Já. Á einum degi? Þegar ég farin að lauga þeim, sko. Á einu bara töfðurum klukkutími. Ertu að tjóka? Bara með eina fiðlu? Já, eina fiðli, einu manneska. Og varstu bara með hatt og bara í tötrum eða? Já, með fiðlikassan opinn. Já, fiðlikassan, já. Já, og vissi fólk að vera að safna fyrir UNICEF? Já. Já. Þetta var gert í samverju við UNICEF og hún fekk svona ból, bláan flottan ból. En falleg. Já, já, gerum þetta með þeim. Við getum alveg láta hann að það ból fyrir 100 áskatt, minnst það ekkert mekkjum við, sko. Nei, alveg, bara þess virði, sko. Og var þetta bara gert á þínu einn frum kveði? Varstu bara... Já, ég hafði gert þetta árið áður, en ekki... Ekki gefið peningin í UNICEF þá. Nú. Þú hafði mér ekki dottað í hugum. Það komst upp með því, sko, já. En þá safnaði 7.000 krónum. Já. En núna var ég fyrir þennan málstað, þá var fólk frekar til að gefa á. Já, þá safnaði smörgur sem meira. En maður er kannski að ná sér í pening, þá seta UNICEF miðan á. Já. Nei, það er óhegðilegt. En takk kærlega fyrir þetta frábært framtak og yndislegt hérna spil. Sko. Allar sem er ekki gert það nú þegar. Og þeir sem eru það, eins og ég, að hækka. Hækka framlega. Hækka framlega. Ég ætla að hækka mitt. Já. Já. Ég núna borga ég 3 og ég ætla að fara upp í 5. Það ekki neitt. Já. Ámánuði. Ámánuði. Ég veit að þetta alveg æðist. Takk kærlega fyrir, Mækur. Takk. Mjög gott. En nú sko, þetta er búið að vera mjög gott, en framundan er mikið á gríni. Mm-hmm. Og við erum með, eins og ég segi, fleiri tónlistaratriði og svo erum við með björgunarsveitamenn að dansa mm-hmm. og stjórnmálamenn og þingmenn. Já, og ekki síðan en ekki síst, þá hérna, verður frumsýning á myndbandi Páls Óskars við lagið sem hann samdi. Sem er þegar orðið vinsælt og kemur náttúrulega engum óvart vegna þess að hann er svo mikill snillingur. Hann er okkur snillingur. Þetta er allt bara handa við hornið. Já. Ekki fara langt.